Ub, ntawm no yog ib co kwv tij uas txom txom nyem, lawv tseem tuaj ua Suav hem no tiam sis lawv ua tsis tau, lub sij hawm ntuj los nag, lawv tseem tuaj nyob qhov chaw lawv khi twm lawv thaiv ntaub rau no na. Hmoov zoo thiab lawv tuaj txog lawv hais tus tsum tsiaj no cab tus twm no khiav lawm, lawv ho tau nyob tus twm no qhov chaw. Txom txom nyem kawg, cov kwv tij sawv daws leej twg pom no thov pab hlub thiab. Tus quaj los quaj ho, tus luag los luag, tus chim los chim li, nco vaj nco tsev kawg nkaus li. Tes taw mas ceb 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 los av tag. Txom txom nyem kev tsheb tau pob pob thaiv kev tag li thiab mas mus tsis tau tsev li lawm mas zaum no mas tsis pom qab ua cas ua li lauj. Peb cov Hmoob sawv daws yog tseem yog Hmoob no ces ho thov pab hlub os, ho pab tej txhiab nyiaj kom cov kwv tij no mus txog vaj txog tsev vim lawv nyob deb deb tuaj, tuaj tau ob hnub ob hmos li tuaj txog qhov no los tau pob tseem pob nag hmo ntuj los nag hlob hlob tau pob tseem pob thaiv kev tag, kev tsheb puas tsuaj tag mus tsis tau li lawm, tam sim no lawv nyob tog kev xwb nawb. Saib saib lawv nyob zoo li no xwb tiag lauj, lub tsev no lawm haj yog lub ua rau twm nyob thiab xwb. Hmoob thiab Hmoob sawv daws sib sib hlub, thiaj muab twm cab mus tiv nag ces Hmoob nkaum nag na. Kwv tij los neb nyob twg tuaj? Es tam sim no mus no pem nej ho deb lawm. Tam sim no nej mus tsis tau tsev lawm, nej puas xav tau kev pab li cas ua? Tau, txhob nyuaj siab os, txawm tias tes taw los av tag los txhob nyuaj siab los, es tau pob pob me xwb txhob nyuaj siab los. Txhob nyuaj siab mog, ib pliag ces tej zaum nyaj kuv thaij tag no yog lawv pom no ces lawv txawm siv tuaj pab nej lawm ntag, ho Maiv Xub los quaj ntwg tuaj nrau kev rau nej mus li ntag. Hlob, es koj txhais khau yog cas ho poob lawm? Li puas yog? Es tsheb tam sim neb tso twg na? Nram pas av los? Ub, cov tij laug tias tsheb nyob nram pas av nrad, lawv daum hauv kev tsheb nyob nyuag qhov no hauv khuam rau 70 mev no hauv thiab. Ob tug kwv yog neb khau poob tag thiab. Dej loj them li puas yog? Kwv zoo nkaus koj tsis tshua nyuaj siab thiab. Tsis nyuaj, yog rau qhov tias wb tuaj no ces wb kuj nyuaj siab tab sis wb rau qhov tias wb tham tau hluas nkauj na yog. Li puas yog? Tus hlob no, tus hlob no tseem tab tom ua li cas ua tham tsis tau puas yog? Nws los tham tsis tau rau nws lub pob tw, nws lub pob tw los dhau thiab. Kwv tij laug, nej nyob no puas tsw thiab? Yus ib txwm nyob tsis tsw thiab. Ib txwm nyob tsis tsw thiab puas yog? Ub, av twm li av twm, quav twm li quav twm xwb, sib xyaw nrawm li. Nyob nram hauv paus ntoo, laj tom txiv, ntoo txiv txiv li thiab. Nej twb tsuj tsuj sub a. Ub, yog leej twg pom no thov pab hlub kom cov kwv tij no mus txog vaj txog tsev na. Tam sim no peb kuj tsis pom qab hais yuav ua li cas vim peb tsuas paub lawv lub chaw nyob xwb, peb tsis pom thiab mas peb tsis pom qab pab li thiab lauj. Peb tsuas pab tau pluag zaub pluag mov thiab pab tau lub nyuag tsev ntaub ntawm no xwb na.